Twika Cheka, yeah. Yeah, you. Indirimbo yitwa gute? Umuririmbyi kiriko akiriye arabakomye abazana indirimbo yizwe ahanihe, indirimbo yabaye hit y'umwaka, indirimbo yinje mu mitima y'abantu benshi, abaririmbyi byatumye badasinzira, byatumye bavuga ati reka dusubire kwandika nka kera, tuzana indirimbo ziba mu mitima y'abantu, koko indirimbo zituma abantu bishima. Twarabonye ko abantu batagishaka za ndirimbo zigenda slow, ni bakene indirimbo zirimo vibe, indirimbo zituma baryoherwa nk'iyi ndirimbo Reka Shaa ya D-ONE. Wumvirize wagwane Reka Shaa twibirihu. Iyo ni indirimbo ya D-ONE kuva muri Iteka Music, indirimbo yakozwe na Moza. Mwabyumvise twagiye kubona umuntu ashaka kuza mu nshuti ya bose akihashika gusa bagaterura mugabo akava mu ivuriro agenda. Wewe baza ko biba bigenze gute, bavyakoze gute? Kabaya gatangaza, ndatangaye gose kubona ikigo inshuti ya bose giherereye mu ntara ya Gitega, neza na neza ku mutumba wa Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Ucuhabona aho ucubona ikigo inshuti ya bose. Aho hantu basanzwe bavura ingwara nyinshi, ingwara zananiranye, za ngwara ukunda kuvuga ntizikira, hama cancer n'ibindi ibibyimba hamwe n'ibindi byinshi. None ingwara zose muzi mwebwe zibona zibasinzikaje, mwajanye kwa muganga kuba docteur benshi bikanka, ariko mwiture ikigo inshuti ya bose mucamukira. Mubakeneye canke mushaka kubaganiriza mu batelefone kuri izo nimero mubona ngaho imbere yanyu kuri screen yanyu, maze mugende mutomokegwa byinshi babaganirize, barabasobanurira byinshi bikomeye, hama muze mwivuze mukire, maze musubirane ubuzima buzima. Yes, bakunze bamira ko TV 257 ningarutse n'umunezero mwinshi udasanzwe, aho umuririmbyi D-ONE kuva hariya muri Iteka Music ahejeje gutwika ikintu gikomeye cyane, maze akubwira ati umuririmbyi D-ONE ahejeje kuvuga ati indirimbo shasha yamaze kuja ahabona, nayo si yindi n'indirimbo bita guti. Ibiri yuko ndikubwira reka tubane tuyumvirizeho gatoyi, maze duce tutwika twimanukira. None si uko nyene, none twiyagiye twika Cheka, yeah. Yeah, you. Indirimbo yitwa gute? Indirimbo yise Reka Shaa. Indirimbo uri kurumviriza nakubwira ati abaririmbyi buno mwaka nabo barancanga. Indirimbo zo ari kuza muri sama ziriko ziza ubunyene mu mpera zo mwaka, naho ni yindi vibe, ariko ndakubwira ati umuririmbyi kiriko akiriye arabakomye abazana indirimbo yizwe ahanihe, indirimbo yabaye hit y'umwaka, indirimbo yinje mu mitima y'abantu benshi, abaririmbyi byatumye badasinzira, byatumye bavuga ati reka dusubire kwandika nka kera, tuzana indirimbo ziba mu mitima y'abantu, koko indirimbo zituma abantu bishima. Twarabonye ko abantu batagishaka za ndirimbo zigenda slow, ni bakene indirimbo zirimo vibe, indirimbo bituma batamba, indirimbo zituma baryoherwa nk'iyi ndirimbo Reka Shaa ya D-ONE. Wumvirize wagwane ngo Reka Shaa acha Shaa ni hatari. Indirimbo uriko uravyumviriza nawe uravuga ati kabisa D-ONE yari yitonze arakuzanira indirimbo uriko urayumviriza, ni indirimbo irimo n'ubutumwa bwiza, kuko ni indirimbo akubwira ati arakubwira ati none kuba nikundira ubutumwa bw'Imana bikujyahe wewe, kuba nikundira aba diaspora wewe bikujyahe? Reka Shaa
iri ndirimbo nawe no terme indirimbo nyinshi amaterme menshi agiye akoresha nawe wo yakoresha uri kurabwira ujya mu haters mugenda abajya ba haters nababwira ati none wewe kuba nikundira agapira k'amaguru bikujya hehe kuba nikundira abana b'ingidi nini we bikujya hehe ati reka shanige reka sha twibirihu iyo ni indirimbo ya D-ONE kuva ari muri Iteka Music indirimbo yakozwe na Moza mwavyumvise twagiye yafashwe gute sinshobora kumenya ingene yafashwe ko yafashwe mu kuvyimba yafatiwe mu kuvyimba atangurira mu kuboko bivuye mu kuboko bica bijya mu kuguru mu kuguru rero urabona gushaka bimukonga ataka ntasi no gutambuka ubu neza yamaze imyaka ingahe atatambuka kubyo kuri yaramaze amezi nkaya baratubwiye ngo amaze imyaka 2 ngo atatambuka yafashwe ko yagenda mugabo muri aya mezi 2 no mbonye bikomeye gose kushaka subira kubona umuntu ashaka kuza mu nshuti ya bose akihashika gusa bagaterura mugabo akava mu ivuriro agenda wewe baza ko biba bigenze gute bavyakoze gute kabaye agatangaza ndatangaye gose kubona none nakubwiye ni akanyamuneza n'akamwemwe niko kariko karashya kubona sobiye kubona wenyene yigendera wewe bibaza ko ari biki bibaye ni igitangaro cyemwe ko ari igitangaro mwego kabisa ni umukama bikoze mugaba akoresha na mwebwe ya uko biri kose rero mwamaze kubyumva ko twe twasimbiye gato mu kigo inshuti ya bose aho twari twaje kubabwira intahe zimwe z'abantu bagenda bivuriza mu kigo inshuti ya bose. Ikigo inshuti ya bose giherereye mu ntara ya Gitega neza na neza ku mutumba wa Rutegama haruguru y'isoko y'inka ucuhabona aho ucubona ikigo inshuti ya bose. Aho hantu basanzwe bavura ingwara nyinshi, ingwara zananiranye, za ngwara ukunda kuvuga ntizikira, hama cancer n'ibindi ibibyimba hamwe n'ibindi byinshi. None ingwara zose muzi mwebwe zibona zibasinzikaje mwajanye kwa muganga kuba dogiteri benshi bikanka, ariko mwiture ikigo inshuti ya bose mucamukira. Mubakeneye canke mushaka kubaganiriza mu batelefone kuri izo nimero mubona ngaho imbere yanyu kuri screen yanyu, maze mugende mutomokegwa byinshi baganirize, barabasobanurira byinshi bikomeye, hama muze mwivuze mukire maze musubirane ubuzima buzima. Tubandanye muko bisanzwe rero nababwiye ko ndabazaniye indirimbo Reka Shaa. Indirimbo ni shasha, indirimbo iracari ku rubuga rwa YouTube, ibaye ifise amasaha 2 gusa imaze ku rubuga rwa YouTube ya rwa D-ONE. Ni indirimbo kandi biboneka ko imaze kurabwa n'abantu barenga ibihumbi 6 byababa hafi 7 mu kiringo c'amasaha 2 gusa. Biboneka ko kandi indirimbo iriko irakundwa cyane kuko ni indirimbo uri kuraraba n'amakomantere atari make gose. Ni indirimbo uri kuraraba n'amalike ni menshi kuko imaze kugira like zirenga 2900 zaba 3000. Biboneka ko ari indirimbo yakiriwe n'abantu kabisa, yakiriwe cyane, yakiriwe gose. Ibi twe tuberutse ku muri D-ONE mu gihe muri D-ONE yaramaze bise asohora indirimbo ugasanga iriko yakigwa n'abantu bake gose mu kiringo c'umwanya muremure. Inyuma yuko muri kiriko akiri asohora indirimbo y'Ivirisi, indirimbo yatumye abantu abakozi b'Imana, abayobozi, abantu bose ugenda wumva ati aha ni he. Umuririmbyi Bifesi nawe asohora indirimbo yise go wungo chiki uyu nawe kubwiye ati Reka Shaa bano baririmbyi bahariya ibutanyerera mutagabye narababwiye ko mutagabye butanyerera twari idarapo rya 2025 kanone nigira ifise kuko idarapo ry'indirimbo yahitinze cyane mu mwaka wose. Murazi ko riremetswe umuririmbyi kiriko akiri akaba hariya nyene ibutanyerera. Rero mw'abantu mwebweho gati mu gihugu, ndavuga Igitega, mwebwe bibujumbura hariya, ndavuga na hariya ibumanuko bw'igihugu,
bw'igihugu cy'u Burundi mutagavye butanyerere batwaranye idarapo niri kwirikira rya 2026 iragiremetse kuko bakenyeye bano bana ku mapiano. Reka ndakwipuriza amahoro y'Imana bane nawe ukunda umuziki w'u Burundi, ukunda impano z'abarundi, ubandanye basupportinga, ubandanye ukora ibishoboka byose kugira ngo umuziki w'u Burundi utere imbere. Wewe na jewe tubishizemo imbaraga, umuziki urashobora kwamamara maze abanganyanga baranoza bacu b'u Burundi bagahitinga cyane, tukabamenya nkuko bakamenyekana nkuko twamenye ba Chris Brown tutarana babona, bakamamara nkuko twamenye Messi cyangwa Cristiano Ronaldo, maze ibintu bikagenda neza kuko ajabuke hanze y'igihugu agenda yambaye amabara agize idarapo ry'igihugu cyacu, idarapo ry'igihugu cyacu rikamenyekana no mu makungu, nkuko twamenye America kubera ba Chris Brown, nkuko twamenye Argentine kubera ba Messi cyangwa ama team nka Barcelona nka Real Madrid, n'ubundi urashaka kumenyekana kubera kiriko akiri, urashaka kumenyekana kubera umuziki cyangwa ukamenyekana kubera Yusuf Nyange, ndavuga football ya hariya intamba mu rugamba. Uko biri kose rero shigikira abana banyu niho bizogenda neza. Reka ndabasigiremo akaririmbo gashasha k'umuririmbyi D-ONE maze mu enjoying hama ndabasezera ndabwira ati ciao ciao, hasta la vista, twagiye. Hewe wabyumvise ibiti ni yakadodero kabisa, ibiti yakaga mwabyumvise, twagiye. Ana yacu warakoze watanze ikigo cy'ubuvuzi ukivukanisha n'ishengero ufite inshuti ya bose. Simo kama nukokoye uwafashe yampaye isukari ewe kumbi biriko biraba muri ca kigo cy'ubuvuzi kama inshuti ya bose ntavyo wamenye kimwe cyaho igitega none nukuri kuzima nkamenya namwe erega uzoga ivyakenye ikigo inshuti ya bose basigaye bagira sona na massage bakoresheje za mashini karuhariwe ziriye zikura ubucafu mu mubiri bumwe butera ibivyimba n'izindi ndwara. Izo mashini zifise ubushobozi bwo gusukura mu mubiri bigatuma imitsi zibuka amaraso agatembera neza. Hewe cya kigo kigeze hiyo urakibuza ariko yemwe nk'ibyo usanga bizimbe wewe urakomeye. Inshuti ya bose gikorera mu ntara ya Gitega, komine Gitega, umusozi Rutegama, haruguru y'isoko y'inka. Bakure kuri 69 199 247 canke kuri 79 766 951 kaze namwe mu gacemwo.